Pinakamadakmit, magliwan, hin magtatrabaho, hahagna. Di pa nga ni napaso iti a pinupurukan, kinusa nga posisyon, nililiwanan na daman. Mamay kamalahip, an paraggani, ibabalhin para maging paragharas, nga di maaram ko maputit sundang. Liwan-liwan. Uni na iba na dama it mga adet posisyon. Baro bago, waray pahuwayan, wara nala katampusan. Ano nga duduin, nga at kamutangan. Ikaduha, pinakadamo han mga parag-uma nga nalitas haira pag-uma. Inumadamay tit gaganahan. Ikaw nga nagkakapot hit arado. Ikaw it pagtutugwayan hit karabaw. Mamay ka man lahit. Diri nala pasagdan. Para it parag arado, yan it bahala. Kaya may nakapot hit arado. Pero diri, it karabaw lugit nagtutugway. Hey! Didi. Tidak ala. Pinakadamo han mga parag-uma hahagna nga nawawarayan diyan hampag-uma. Hino ba naman itit gaganahan kung itim kapakanan ngan para haing nga kaupayan igbebeeg haing dapat sana may ada para huwayan han mga parag-uma nga payag. Pero ana pwesto ikaw kauupay di ba? Pinakamaiha ngam pinakamakure maaprubahan ang mga plano han mga tinapuran hahagna. Kay dara nga kinahanglan man maagi anay han desisyon han karabaw. Takay kay itiya man desisyon nasing ka man la inga asay man la iting desisyon tapos naan buruhaten wala pa na approval kay puro man la inga pinakamadagmit magliwat-liwat hin mga buhay. It nga pilapil bida, nakadamo na it igpaliwat-liwat. Tuhayon yan na, rubon naman unina. Igbalhin naman buwas nga duhit may kalsada. Hadoy, waray kahumanan, galing diva. Pinakadamo han mga buhat nga di hinahitutuon sigon hampanging inahanglan. Hain ka naman lahit, nahiuunaanay it deadline, kontra hit guideline. Oh no! Karoy, maggagani na ang mga maggarani, igin pupugas pala, ang gahi, hindi nga. Pinakadamo, hangin reba, nga mga tuhay na. Compliance na punta. Han mando, han Department of Tadungation, hit posisyon, hit mga muhon, di dahit ligid, takay. Kay pinairig madadamait,
kay asay mangkuno it mando hit Department of Irrigation. Magkaiba it decision hit Department of Tadungison nga hit decision hit Department of Irrigation. Irig. Kaya pinapapangirig. Reba nga reba. Haroy. Tadeng nakunta. Pinapangirig na daman. Ikang nadama kitahin. Haroy, haroy. Hingaat mga buhat. May pinakamaupay nga plano. Galing. Ikaw it pinakamaupay it plano. Mamay ka man lahit. Hingyap nim. Liwanan it ngaran hingahagna. Diri na magiging rice field. Kundi magiging Carabao Farm. Oh, no! Maging Carabao Farm na nga ni. Magiging kural na daw duduinin mga Carabao. Nginasit ignaran, Carabao Farm. Wow! Hindi puro na din yung mga Carabao. Di na pwede pagtanuman ka magiging mga Carabao na maitaan. Carabao Farm. Waluit nga mag-upay nga imo mga buhat. Ang galing-galing. Wow! Parakpakita. Legang-legang. Hadi pa matapos, ang tuig umagos. Indamo na manggad, animo na himos. Buhat hinumduman, puro waray pulos. Oh no! Imo babayaan, hagna nga kurumos. Ladies and gentlemen, we will be giving the award. The Carabao of the Year Award 2021 goes to Carabao! Here is your certificate. Congratulations! Picture. Koy, naiipit sa Tuwara Award. Yan naiipawara award. Yan may ada award. Yan dapat yung award. Para pakita. Yay! Congratulations!